Stress bang ahia? Ei pau a stress let di chi hi lehang lungbuaina chihna hi mai ahi. Stress i chih chiangin niteng hinkhua bang hiam hong kikhek guih ahihkeileh haksatna i tuah chiang ua, i lungsim leh i taksa in phawk dan leh dawn dan ana neih pen ahi. I taksa ahihleh Pathian in lauhuaipi leh lamdang taka hon siam ahih ziak takin Sam 139-na i muh mah bangin stress phawk leh dawng kia hilouin mualsuah leh phusuah zel thei dia siam i hi uhi. Stress tengteng a sia hi vek lou a, stress a hoih leng om tham hi. Tekhinnan, naupang exam di bang gen ta leh, exam dek ziaka lungbuaina hiam, lauthawngna hiam, exam a hih hoih louh di lauh ziak hiam khawng a, a laisim hun pen uh sutam zaw thei i chi hiam a, ahihkeileh lungsim pe zaw thei a a om ua leh huai kha stress hoih chihna hi. Hilele stress hoihlou khenkhat om a, stress hoihlou khenkhat chu bang hiam a haksatna i tuah chiang a, i lungsim hiam in polah lua kisakna leh lungbuai lua kisakna ziaka mahni kingaihsiatna bang hon tun, ahihkeileh mahni leh mahni kisuksiat utna hon tun thei ahih ziakin hiaite kha stress hoihlou ahi. Stress hoihlou ziaka lungbuaina, haksatna i tuah a, mualsuah khe thei pah lou a, i lungsim pen khek khe thei pah lou i hih leh hon panpih di, houlimpih di zon poimoh di ahi.